Audi 60 ble e vez produet ba Brest gant er yaou tredan. SDMO, Koler, an embreger a zo deuet da vout Relco de Chepel zo. Aveit an deable bet dibabet sevel un atelier nevez evit stummañ gwerzherien ha mekanikerien hag ar bed aber. Ur million hanter a euroioù zo bet dispignet. We have three models of engines with 12 cylinder, 16 cylinder and 20 cylinder. 1000 stajiad a dremeno amañ bep blez. Marad an embreger a gresk er mare-mañ a-drugarez d'ar rezennoù roadennoù ha d'an aod-diger artifisiel. Reiñ tro d'ur re yaouank da lenn e brezhoneg. Un dra-se zo mil a-bouez. Get ur gevredigezh Lenam 'vez kenietoc'h rakprenañ pemp romant er mare-mañ. Unan anezhe skrivet gant Jakez ar Mouton. El pep lur savet geton e get un dorn en deus skrivet Jakez Erwan Mouton e romant nevez, Derev int donvour. Istoer ur paotr yaouank rediet da vont da besketour a-raok da un douar nevez e penn-chetañ an ugentvet kantved. Me 'm eus klasket bezañ resis a-walc'h. Neuze ben, 'm boa klasket gouzout pet metrad ar wezhioù a veze lakaet, petra a veze drebet ganto, petra a veze penaos 'ta evet ganto, pelec'h e kousken, penaos e kousken. Embannet e vo ur romant e miz Mae get ur gevredigezh Lenam e-mesk poar ar Erel aveit ar re yaouank. Ar pesketerezh zo un digarez, hein, n'eo ket itrik an istor, quoi. Se zo kentoc'h istor ur c'hrennard hag en em gav penaos 'ta e beuzet 'barzh ur bed didruez. Ur romant evit ur grennarded dereoù donvour. Met daou album aveit ur veudjorle e vo embannet hag ul Lenam. Oc'hpenn a vez skriv e lakingal Jakez skolidi diyezhek de lenn brezhoneg. Biskoazh kemend-all emizi gwelet a ra ur c'hwezigell vez. Ur leñvedjer, un harp mil a-bouez a vez kas hor yec'h a-raok, hervezañ. Ret eo skrivañ un istor plijus a-walc'h, quoi, evito da penaos 'ta da da gaout plijadur evel-just. Ba deskiñ gerioù nevez, deskiñ traoù. Met da va soñj eo a-bouez skrivañ traoù e brezhoneg evit ma vije lusk en hor sevenadur. Ur leurioù e vo embannet get ur gevredigezh Lenam e c'helle rakprenañ dija. Argant ur verc'h e vo reiñ d'ar skolioù diyezhek ha da ziwan.